Muy buenas gente, acá en un nuevo videito voy a revisar si esto... Bueno, esto lo digo más que nada por una simple razón, y es que normalmente cuando hago la intro pasa esto. Gente, acá en un nuevo videito y tengo que hacerlo como 10 veces, o al momento de que estoy editando tengo que usar un audio que tengo que grabar luego de la intro y no queda tan natural como hacerlo así. Bueno, en el video de hoy, aparte de jugar un poco con Mats, aunque de hecho no, porque otra de las razones por las que no podré hacer muchos videos próximamente será por esto mismo de aquí, y es que me ha salido un padrastro en el dedo y pues bueno, me he hecho herida y de hecho me acabo de acordar que debía ponerme agua oxigenada. Ya vuelvo. Yo me curé un poquito el dedo con agua oxigenada y bueno, me he dado cuenta que acá al fondo hay unos pajaritos. De hecho, ahí al fondo se ven un poco. Ahí, a ver, enfoca. Están ahí comiendo bichitos. Ahora solamente faltaría que Matt vaya corriendo y los espante. Aunque lo dudo mucho ya que está aquí. Y... bueno. Ahora sigamos viendo esos pajaritos. Bueno, lo siento pajaritos, pero tengo que bajar. Oh, ¿qué está pasando ahí al fondo? Porque hay humo. ¿Qué se está quemando? ¿Están quemando maleza o cómo así? Pero, Matt, ¿serás? O sea... Nada, el Matt siendo Matt orinando por todas partes. Bueno, el caso. Hoy día vamos a intentar prender esta fogata. De hecho, ya puse un poquito de papel ahí para prenderlo. Y bueno, lo vamos a empezar a prender en cuanto se oculte un poquito más el sol, que ahí se asoma un poquito todavía. Por cierto, me acabo de encontrar esto, que lo voy a aprovechar para poner aquí junto al resto. Y he visto que con esta manguera han estado regando últimamente y han sacado y jalado y movido un poco la fogata del lugar. Así que bueno, vamos a arreglarla un poco. Tenemos esto hecho. Bueno, ahora sí, ya tenemos la fogata. Y ahora sí, ya tendremos la fogata por completo. Aquí tenemos un cochino que está disfrutando, no sé, de las vistas, supongo. Y aquí tenemos mi zona favorita, en la que voy a pasar la tarde editando. De hecho, voy a traer mi silla, así que 3, 2, 1 y... Ya tenemos ahí la silla y ya toca sentarnos a editar. O eso es lo que creía hasta que pasó esto. Ok chicos, acaba de pasar algo que que me está preocupando mucho. Y es que a Max hace un ratito se le... A ver, ya no se le salió, pero cayó esto. Su placa y el adito donde iba roto. ¿Qué es lo que pasó acá? Max, ¿qué has hecho? ¿Qué has ido al gimnasio? ¿Cómo así? ¿Qué pasó? Bueno, eso lo veremos en otro video, así que bueno, vamos a sentarnos a editar. Acabo de encontrarme a un colibrí. Está ahí arriba. Se ha quedado justamente ahí. ¿Veis? ¿Lo habéis visto? Está ahí. Bueno chicos, sé que no estáis viendo casi nada ahora mismo, y es que bueno, como era de esperarse, mi celular se quedó sin batería y tuve que cargarlo. Y bueno, ya estamos aquí y toca, a ver, enfoca, toca prender con el fósforo esto de acá. Vendría siendo, a ver, déjame poner el fuego, que vendría siendo la fogata, que por cierto le he puesto acá. Hoy día es un muy buen día para hacer esto porque no hay mucho viento y eso nos va a beneficiar mucho, así que bueno, tocará volver a lo mismo de hace un año. Bueno, esta vez
la fogata sí se está prendiendo muchísimo más rápido que otras veces. Y es que digamos que otras veces, bueno, ya sabréis ustedes. Y bueno, a ver, déjame cuento esto. Y al final, esto fue un completo fake, más que nada porque no se logró prender. Y bueno, no seguiré intentando porque si no, mi mamá me va a regañar por gastarme todos los fósforos de la casa, que ya me vacié. Casi solamente queda un cuarto de fósforos en la caja de fósforos. Y bueno, pues toca despedir el video. Así que muchas gracias por ver el videito de hoy. Nos vemos hasta la próxima y chao. Mats, ¿qué has hecho? ¿Qué has ido al gimnasio? ¿Cómo así?